Well, awe nos tin loke nos ta yama Esmeralda Spectacular, cu ta trick or treat pa muchanan di e bario. El a cuminsa basta aña atras, nos a tum'e 8 aña pasa over di e hostnan original. Y nos a cuminsa cu un grupo hopi chikito, nos tabata 30 mucha, 35 mucha ongeveer. Y awor cu na 8 aña despues, nos ta ricibi mas di 300 mucha. E un evento mas grandi. E bisiñanan mes, tur cada aña nan get more excited, cada bes nos tin mas cas pa participa. E un evento sera, especialmente pa habitantenan di Esmeralda, residentenan di bario, pero obviamente cada residente tin un guestnan cu nan ta invita, anto e lista ta keda crece. Nos ta pone hopi énfasis, si, nos ta pone hopi énfasis di trempan pa loke ta e evento, pa nos por informa e bario cu tambe tin un trick or treat event y nos ta pidi cautela ora cu nan ta drenta y sali di vecindario, manera por mira cu tur hende ta core na un speed di no mas di 10 km of menos, dus nan ta bay echt langzaam. Obviamente, semper nos ta pidi pa tur loke ta muchanan menor di just 4 aña, just 3 aña, pa nan ta supervised door di un adulto, pa asina nan por tene un bista tambe pa muchanan, vooral awo cu ta birando scur mas trempan. Idealmente, who knows, por ta nos trece un haunted maze of un haunted mansion, nos no sa ainda. Nos just enjoy e beauty di wak muchanan having fun, dress up. Cada aña e disfraz ta bira mas espectacular, e casnan ta bay mas all out cu nan decor. Anto pa nos esey ta suficiente. E support, bringing the neighborhood together, pa nos esey ta e recompensa mas grandi.